Merhaba embaz. Merhaba. Namê tu çi yo? Namê mi Zekî yo. Zekî, şarê çayê? Şarê Gêlê ma. Şarê Gêlê ma. Roj pazar tiya de 11 Çile de Gaxan esta, şoy Kalo Pîr, şima yenê înşallah. Ma yenê, ma sarê çima ser ma yenê, feqa ma bê şey qarşî jîne, Serap Hoca, Doğan Hatun, Zazakî çî ma veto tira. Ma qebul nêkenê. Çimkî ma hem Kurd eynî hem Zaza eynî. Ma birê yo bînenê ama ma Zazay cîyayê, zaf zonê ma esto. Eynî, ma zî eynî, ma zî Zazakî wazenê, ziwanê xwu wazenê. Etîya embaz zaf Zazayê? Pêro Zaza. Pêro Zazayê? Ha, ma pêro Tenî Zazayê. Zaza pêro anê? Ha, ma pêro yanî, qey ma nêrê. Embazên tiya, enê qave ez a bildiriyo neşir kena. Yanî enê neşirkerdişê bildiriyê ma yê. Ez verco zî amêne nê qavan de, ewro zî ame bildirê ma ma neşir kerde. Embazan pêr masa ende estê. Qave o, tabii ki. Embaz, rojê pazar saet 5 şan de yanî. Ha, tamam. 17.00'da. Ma şima pawenê şawê ma. Yakup Koçak yeno, Dersim ra sanatkar yenê, Bîngol ra yenê, tiya ra yenê. Sarê çiman ma ser. Bêrên, sarê çimê şima weş bê. Ma pêro yenê. Allah rahatê bido. Allah razı olsun, çiman ser. Eyvallah. Xatir bi şima.